An aviel hervez an Jan. Kenta penat. Pen kenta edo ar verb, hag ar verb a oa gant doue, hag ar verb a oa doue. Pen kenta e oa gant doue, drezan eo begret peptra, hag eptan eus begret netra. Ar pez a zo begret enna a oa buez, hag ar vuez se a oa sklearigen an dut. Hag ar sklearigen a splan en davaligen hag an davaligen ned eus ket e dalchet. Bez e vo en den kaset gant doue, Jan e anno. Emma a zeuaz evit un testenni, evit bez an test d'ar sklearigen, evit ma kredi an ol dreza. Neo ket a oa ar sklearigen, met don a rae evit rei testenni d'ar sklearigen. Ar sklearigen an iniwerion hag a sklaer at peptra a oa o ton bet. Bet edo, a dreza eo begret ar bet, met ar bet nen neus ket an avezet. Deuet eo en edra, hag rin nod eus ket ezegemeret. Met da gemen inni en neus ezegemeret, en neus roet ar galout da vez an bugel da zoue, dan neb a greden e anno, a neo ket beganet eus ar goad, nag eus youl a c'horf, nag eus youl an den met eus doue. Hag ar verb a zo deuet da vez an korf a savet en neus un delten en an touez, a gwelet on neus e gloar o ton deza eus e dat, evel maben ganet, leun a c'hraz hag ar wirionez. Jan a ro testenni diwar e ben hag a yourch en ul lavard. Emma eo an nini a lavaren diouta, an nini a zeu war malech, a zo tremenet dirazon, dremedo ar do zon o veza. Ya, eus e leun derd on eus a resevet ol. A graz evit graz, rag a lezen a zo bet roet da voizez, met a c'hraz hag ar wirionez a zo deuet der Jesus Christ. Doue, den ebet nen neus e wellet biskoaz, ar maben ganet, doue an nini a zo en askre an tad, ennez en neus e roet da an aout. Hag Emma eo testenni Jan, bet disklerdit gantam pa gazas dezan ar Iusevien, Belleien a Levidi eus Jerusalem, d'ober doutan ar goulenn ma. Pioutte, disklerdia arreaz an en achasket. Disklerdia arreaz, me non ket a Christ. Neus e c'houle enjon outan, petrata. Elia outte? Non ket, emeza. Ar profet outte? Hag e respontas, non ket. Neus e la varjon deza, pioutte. Evit ma c'helim rei e respond arde o deus kaset a c'hanom. Petra la vardez diwar da ben da unan. Hag en da respond, me eo ar vouez a gri ar gweller, kompezi den an otrou, evel men neus la vardez ar profet Isaia. Ar ganadet a oa eus ar farizianet. Goulenn ar region outan a lavardout deza, perak eta eva dezez mar nout ket te a Christ, nag Elia, nag ar profet. Jan a respontas dezo en ul lavardout, me a vadez en dour, met en outouez ez eus unan nan a vezit ket. An ini ad le don war melech, a non ket de lezek da ziskoul ma dezan kordeen e sandalen. Kemen ma a c'hwar vezaz Betania, en tual dar Jordan, el lech medo Jan o vadezi. Antrononz, Jan a welas Jesus o ton de gaout, hag e lavardas, setu an doue, an ini a zilam pechet ar bet. Emma eo an ini a lavarden diwar e ben, war melech e te un den hag a zo tremenet dirazon dre mazedo ar do zon o veza. Amen on a vezen ket an neza. Met evit ma vo diskouezet da Israel evisse on deuet met a vadezi en dourd. Jan a zougas c'hoaz an testenimma. Gwelet emeus ar sperdet o tisken eus an neu evel ur goulm. Hag o chom warna. Amen on a vezen ket an neza. Met an ini en neus ma c'haset da vadezi en dourd, ennez en neus lavaret din. An ini a weli ar sperdet o tisken hag o chom warna, ennez eo a vadez ar sperdet santel. A gwelet emeus me, a testenni ardan eo Emma mab doue. An deiz war lech a darde edo Jan en no gant daou eus iskebien hag o sellout ouz Jesus o tremen e lavardas, setu an doue. Hag an daou isklipl o vez an klevet an ezan o komz evelse a yas da ul Jesus. Met Jesus o trei war zuen no, hag ouz o gwelout o ton war e lech a lavardas dezo. Petra a glaskit, respond ar region deza, Rabi, pez a dalvez mestr, pellec'h emaout o chom. Lavardout ar da dezo, deuit a gwelet.
Mont a rejon hag e weljon e peller edo o chom, a gantan e chomjoin an deisse. War dro an degved eur e oa. Ogen, Andreu, breur da Simon Per, a oa unan eus an daou a dova klevet komzou Jan, hag a oa eid da eul Jesus. Kentaden a gavaz emma a voe e vreur Simon, hag e lavaras deza. Kavet on eus ar Messias, ar pezadalv da lavarout Christ. Hag e zegaz a reaz da Jesus. O vez an sellet outan, Jesus a lavaras, te eo Simon, ma bihan, te a vo kefa da anno, ar pezadalv da lavarout men. An trononz e felas da Jesus mont da Galilea. Setu ma kav Philip en e war e ent? A ma lavar deza. Deus d'am eul. Ogen Philip a oa eus Betsaida, ker Andreu a Per. Philip a gav Nathanael hag a lavar deza? An hini a zo bet skrivet diwar e ben gant Moïse ez el lezen, hag an ar profetet e gavet on eus. Jesus, ma Biosef, eus Nazardet. Met Nathanael a lavaras deza. Eus Nazardet e c'hell don un dra vat bennak? Deus da welout, a respontas Philip. Jesus pa welas Nathanael o ton de gaout a lavaras diwar e ben. Setu amma ur gwir Israelat, a neus ket a drum plezon enna. Nathanael a lavaras deza? A beller am an avez este? A Jesus da respon? Ar dog dit bez an bet galvet gant Philip, evel ma oas din dan ar wezen figes, em eus da welet. Ma respontas dezan Nathanael, Rabbi, te eo mabdoue, te eo roue Israel. Met Jesus a lavaras dezan. O vezan ma meus lavardet dit, da welet em eus din dan ar wezen figes e kredes, trao brassach eget se a weli. Hag e lavaras dezan, en gwirionez me lavardoc'h. Gwelout a refad an neu digor hag elez doue o sevel hag o tisken a eus da vaban den. Eil pennat. Dan 3 deiz e voe un eured e Kana e bro Galilea, a mam Jesus a oa enno. A pedet e voe ivez dan eured Jesus hag e ziskibien ganta. Diwerd o vez an savet war ar gwin e lavardas mam Jesus deza. Nod eus ket ken a win. A Jesus da lavard dezi, petra feldit, ma ur neo ket deut c'hoaz. E vamm a lavardas d'ar servigerdien, petra bennak a lavardo deoc'h, en grit. Bez e oa enno c'hwech jard men a dalvezet ar gwalchadurioù evel mara ar iusevien daou pe dri musuliad van e pebun an aneza. Lavarout a reaz Jesus dezo, kargit a zourd ar jard lousse, a gin do c'harga beteg ar bar. Hag e lavaras dezo, tennit bremañ a kasit da vest ar bandvez. Hag er vejon, met pendevoa mestr ar bandvez tanvaet an dour, troet e gwin, an e ouie ket a beller et teu, a servigerion a vad a ouie, in hag o devoa tennet an dour, neus e mestr ar bandvez a c'halv ar gwaz nevez, hag a lavar deza, pep den a laka da genta ar gwin mat da van, a pa grog an dud da vez abadaouet, an ini distera. Te avad, a c'eus miret ar gwin mat betek vremma. Ennez a oe penkenta sin ou Jesus, an ini a reaz e kant da Galilea batiskouezaz e c'hloard a ma kredaz e ziskibien enna. Goude se e tiskenaz da Gafarnaoum, eng an evam e vreuder hag e ziskibien, hag enno e chomjoin un nebet devezio. Tost edo pas kariusevien, a Jesus a bignaz da Jerusalem. Kavout a reaz en templ ar gwerzerien e genet, dinvet, a koulmet, hag an drokerdion von eizen o c'hoazez. Hag o vez a gred ur skourgez gant kerdin e c'hargasaz an ol mez eus an templ, hag an dinvet, hag an e genet, stlabeza a reaz moneiz an drokerdien hag e c'helpennaz o zolio. Ad ar vachadourgien goulmet e lavardas, kasit kemen se a c'han, an a rit ket eus timazad un tikenouaras. Neus e teu a sonj de ziskibien e zo bet skrivet ar gred evidou ti, am de bromme. Ar iusevien a vad a savaz o mouez hag a lavaras deza. Peseurt sin a ziskouezez dim evit galou d'obert kemense. A Jesus da respond a da lavarout dezo. Diskarit an temp ma hag en ur ober 3 devez e hat savin an eza. Neus e ar iusevien a lavaras. C'hwech vlas a daougen eo bet padet sevel an temp ma. A te en ur ober 3 devez a hat savo an eza?
Met a gomze eus temple gorf, neuze pa voe savet a douez ar devardo, et te a sonj des iskibien, en devo lavardet an drase, hag e kreidion skritur hag ar goms bet diskleriet gant Jesus. E pad medo e Jerusalem gant gwell ar pask e kredas kalz e neanno, o wellout ar sinul ardei. Met Jesus ne fize ket enno dremaz an aveze an ezo hol, a dren en devoa ket ezom, doge un an benag testenni dezin, de war ben an den, ragen un an a ouie petra a oa e barz an den. Tre depenat. E toez ar farizane de oa un den an oed Nicodem. Un an eus pen ou braz ar Eusebien. Hema a zeaz e pad an nons de gaout Jesus hag e lavar az dezin. Arabi, gouzout ar deom ez out deuet a berz doue, evel mestr kellener, rak den ne c'hell ober ar sinous se ar reste, mar ne manket doue ganta. Respond ar reaz Jesus deza, e gwirionez me al lavar dit, mar ne vez ket ganet un an benag a nevez eus an nech, ne c'hell ket gwellout rouantellez doue. Lavarout ar reaz Nicodem deza, penaos e c'hell un den bez an ganet hag en kos, daoust hag e c'hell un eil gwech mon e korf e vam evit bez an ganet adarde? Jesus a respontas, e gwirionez me a lavar dit, mar ne vez ket ganet un an benag eus an dour hag ar spert, ne c'hell ket mon e rouantellez doue. Kemen a vez ganet eus ar korf a zo korf, a kemen a zo ganet eus ar spert a zo spert. Na vez ket souezet et tag an ar pez am eus lavardet dit, ar eo bez a ganet a nevez eus an nech. C'hweza ar da an avel e lech makard, klevout ar rez e mouez. Met nouzout ket nag eus a bellech et na da bellech e za. Evel se c'hoarvez gant kemen den a zo ganet eus ar speret. Respond ar reaz Nicodem a lavard deza, penaos e c'hell an traoù se c'hoarvezout. A Jesus da respond deza, dezo mest kellener en Israel, an avezez ket an traoù se? E gwirionez me a lavar dit, diskleri ar reom ar pez a ouzom, ar reom testenni eus ar pez a wellom, met ne zegemerit ket on testenni. Mar ne gredit ket, pa gomz an deoc'h eus traoù douardel, penaos e krefot, pa gomz in deoc'h eus traoù an neu. Neus den ebet a vepignet d'an neu, nemet an nini a zo diskennet eus an neu, mab an den. Hag evel men neus moizet uel savet an naer gwellech, evel se rank bez a uel savet mab an den, evel men devo dreza an neb a greden na buez perbadus. Rak kemen en neus doue karet ar bet, ken en neus roed e vab un ganet evit nan naio ket da gol an neb a greden na, ogen men devo buez perbadus. Evit gwir, doue nen neus ket kaset e vab er bet evit barn ar bet, med evit ma vo salvet ar bet dreza. An neb a greden na, neo ket barnet, an inin a gred ket a vad a zo barnet a vrema o vez a nen neus ket kredet en anno mab un ganet doue. Rag umma eo ar varnedigez, deuet eo ar sklerigen er bet, med an dudo deus karet muoc an davaligen eget ar sklerigen drema oa fall o oberu. Rak piou benag ar an drouk a gas ar sklerigen an a gerz ket da gaout ar sklerigen gant aon ne vefe dizol loet e oberu. Met an ini ar wirionez a gerz da gaout ar sklerigen evit ma vo an avezet splan e oberu evel greid e doue. Goude set eus Jesus gant ez iskibien e bro Judea, enno e chombas ganto a gavadeze. Edo Jan ivez o vadezi en ennon e kishen Salim, rak kalz azur a oa enno, hag an dud a zeuet a vez an badezet, rak Jan ne oa ket betolet c'hoaz er prison. Ogen ar guzerdez a savas etre diskibien Jan hag ur diouzev diwar ben pur digez. Don a region da gaout Jan hag e lavarjon deza. Arabi, an ini a oa ganit en tual da Riordan hag a c'heuzoroet testenni deza, setu o vadezi an hol o vont da veta. Respond a reaz Jan en ul lavardou deza, ne c'hell den kaout tra ebet nemet roet e bet deza eus an neu. C'hwi o c'hunan ar o testenni din em eus lavardet kemen ma. Me non ket a Christ, met degaset on bet en errok. An ini a zo gantan ar doeg yaouank eo ar priet, met mignon an den yaouank pe ma aze o chilaoneza a gav levenez gant mouez an den yaouank. Agon ez eta eo al levenez am eus me en e lunder, dezan eo da greski
a din me da vianat. An inio ton eus an nech a zo a us d'an ol. An inio ton eus an douar a zo douardel, hag a gomz eus an douard. An inio ton eus an neu a zo a us d'an ol. Destenia ar pezen eus gwellet a klevet, met den ebet na zegemerd e desteni. An inia avad a zegemerd e desteni a lakad a wir ez eo gwirdio an doue. A rag an inia zo bekaset gant doue a lavard komzou doue, a doue nen neus ket musuliet dezan don ezon ar speret. An tad a gar ar mab a laket en neus peptra e trez aouarn. An inia a gred ar mab en neus ar vuez per badus. Met an inia a gred ket ar mab, ne welo ket ar vuez. Warna e chom kon ar doue. Pevar di penat. Pa wez a zeta an otru o deva klevet ar farizionet e choneze hag evadeze muioc'h a ziskibien negedian, bezan man e oa ket Jesus e unan avadeze med e ziskibien, e kuitas bro Judea hag e tistroaz da vrdo Galilea. Rankout a rai neuzet tremen dre Samaria, en em gavout a rai tag an ur gerd eus Samaria an oet Sikard, damdos dan douarou bet roet gant Jacob de vab Joseph. Eno edo pins Jacob. A Jesus, kuiz gant an ent, a oa en e gwazez evelse war vord ar pins, war dor kreistez e oa an ezi. Ma te gwez a zeur vaouez eus Samaria, o ton da den a dour. Lavarout a eurde Jesus dezi, rodin da eva. Rag e ziskibien a oa e de ker da bren a boet. Med ar vaouez Samaria tse, a respontas deza. Penos? Te hag a zo iuzeu, a c'houlenn da eva diganin, me, ur Samariades? Rag ar iuzevien no devez darren pret de bet gant ar Samaridi. Jesus a respontas en ul lavarout dezi, mar an affez donezon doue a piou eo al lavardit. Rodin da eva. Eo te marteze a spije gredout tan evel eb goulenn ar doeden divije dour beu ditte. Otru, emezi, nach eus netra da den a dour a don eo ar pins. A beller eta a spije an dour beuse. A te zo brasoc'h eget on tad Jacob en neus roet dim ar pinsma, hag evet dioutan unan, kouls hag e vugale hag e loenet? Respond ar deas Jesus dezi a lavarout, kemenini a ev eus an dourma en devo sechet c'hoaz. Met an neb a evo eus an dour a roin me deza, nen devo sechet biken ken, hag an dour a roin deza a zoio da vezan enna ur vamen dour o strinka evit ar vuez per badel. Ar vaouez a lavardas deza. Otru, ro din eus an dourse, evit nammo ket sechet ken, an a zoin ket ken amman da den a dour. Jesus a lavardas dezi, ket a c'hervel da briet a deus an maendro. Ar vaouez a respontas, nem eus priet ebet? A Jesus a lavardas dezi, lavaret mat a c'heus, nem eus priet ebet, rak pem priet a c'heus bet. Hag an ini a zo ganit bremañ, neo ket da briet eo. Gant seo ar wirionez a c'heus lavardit. Otru, ar lavardas ar vaouez deza, gwelout ar dan ezout ur profet, on tadou o deus a zeulet war ar menez ma, c'hwi a vad a lavard eo e Jerusalem emañ al lec'h ma zeus da a zeuli? Kred a c'hanon, maouez, eme Jesus. Don a ra an eur na vo ken na war ar menez ma nag en Jerusalem ou pod a zeuli an tad. C'hwi a azeul ar pez nan a vezit ket. Ni a vad a azeul ar pez a an avezom, a rag ar silvidigez a zeu eus ar iuzevien. Met don a ra an eur, a bremañ eo dija, ma vo ar gwir a zeulerien oc'h a zeuli an tad esperet hag ar wirionez. Rag ar rese eo a vez klasket gant an tad da a zeulerien deza. Doue a zo speret, hag ar de a azeul an neza o deus de a zeuli esperet hag e wirionez. Ar vaouez a respontas, gouzout ar dan emañ ar Mesias o ton, an ini ar de ar Christ an neza. Pa vo deuet ennez e kemen o dim peptra. Lavarout ar deas Jesus dezi, me eo, me hag a gomzouzit. War a chomzou se, e te gwezaz e ziskibien. A souezet e oan dremedo o komz gant ur vaouez. Ini an ezo koulskoude ne lavardas deza, petra glaskez pe perag e komzez ganti. Ar vaouez neuze a lezaz enno e fot dour da vont e ker da lavarout an dut, deuit da welout an den, hag en neus lavaret din kemen am eus gret, daoust tag enez ne ket a Christ. Mon a region er mez eus ker da zon de gaout.
Etretan, esiskebian a zalch warna en ul lavard, Rabbi, tepr. Met a lavardas dezo, me an meus ur boued da zebri nan a vezit ket c'hui. An diskebian a lavardit ken etrezo, daoust tag unan benag en eus degaset dezan da zebri, lavardout ar reas Jesus dezo, ma bevans eo ober youl an inien eus ma degaset a kas da ben eo berden. A gen e lavardit ket, pevard mis c'hoaz a geman eost, setu ma lavard d'or, savidou taoulagat a gwelit ar mezioù, e mein o wennat evit an eost. Dija en eus ar meder e c'hopr a geman o tastum fruez evit ar vuez per badel. En doare menem laouen aio an ader ken kous hag ar meder. Ar gansei o gwir amma a c'hrden lavard, un an a hat un alavet. O kaset am meus da eost ar pez nou poa ket labouret. Ar veual o deus poanet a c'hui a zo eid war o labour. Karz a samardi eus ar gerse a gred a zenna war gomz ar vaouez se o rei an testenima, disklerdiet en neus din ol gemen am eus gret. O vezan deuet eta de gaout, ar samardi a bedaz an ezan da chom ganto. A chom ar deaz en no daouz evez. Neus e kalz muioc'h c'hoaz a gredaz en na en abeg de gomzo. Hag e lavaren d'ar vaouez, neo ket mui diwar da lavard e kredom, hag ni on unan on eus e glevet, a gouzout ar reom ez eo emma e gwirionez a zo sarver ar bet. Goude an daouz evez se ez e a skuit a c'hanno evit mont da Galilea. Hag Jesus e unan en devar doet testeni nevez ket ur profet prizet en evro. Penem gavaz eta e Galilea e voe de gemeret mad gant Galileis, o veza ma devoa gwelet an ol drau en devoa gred e Jerusalem e pa dar gwell, ragin ivez a oa deuet dar gwell. Don ar reaz ad ardet a gant ar Galilea, e lech men devoa troet an dour de gwin. Ogen, un offisour dar doue, a oa klan e vab e Kafarnaum. Emma pa glevaz e oa deuet Jesus eus Judea da Galilea a zeuaz de gaout en ur bedi an ezan de zisken evit yachad e vab, rag darde e oa da vervel. Jesus a lavaras dezan. Nemet e wel fer sino a burzudou ne gredit ket. An offisour rouel da respon, otru, disken a rouk ma varvo ma map. Ke, emez an Jesus. Beu eo da vab. Kredi ar reaz an den gomzo en devoa Jesus lavard dezan hag ez eaz kuit. Pedo dija o tisken, e teuaz e servigerien a benent dezan evit kemen dezan e oa beu e vab. Goulen ar reaz diganto da beder e oa en em gavet gwell. Hag e lavarjon dezan, d'ar 6 vedeur ez eo eid an derzien diouta. An naoud ar reaz an tad e oa d'an ur se en devoa Jesus lavard dezan, beu eo da vab. Hag e kredaz hag e ol dut, ober ar reaz Jesus a darde an eil sinse goude distrei eus Judea da Galilea. Echuom gant ur beden evit breiz. Breizis, kouezom d'an daoulin, hag ep fall galoni, bedom Jesus da gemer truez ouz ur broni. Breiz diskardet, ur pilet ne beutoc'h a skedo. Wardo douar c'hor nawak, na daval e veuzo. Breizis, pedom a galon, ma voat savet breiz. En e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei. Eb fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzbet. Eb brezonek, ken nebet ne c'hellbe a breiz ebet.